Malawi Brief. Tikulandireni madzulo pano, tsopano tikupasireni nkhani madzulo kuchokera ku MBC. Ndi mzangayu Tauson Kamalata, poyamba nayi mitu yake. Boma lati mgwirizano wabwino pakati pa mabungwe ndi nthambi zonse za boma pakagwiridwe ka ntchito kungathandize kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko. Boma lati labweretsa nzika 30,000 mdziko muno zomwe zimavutika ndi zamtopola zomwe nzika zina za dziko la South Africa zikuchitira anthu obwera. Ndipo mu nkhani za masewero mphunzitsi wa timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Queens wati kusewera ndi timu ya Zimbabwe mu masewero ngopimana mphamvu kuthandiza timuyi kuti ikonzekere bwino mpikisano wa Commonwealth. Boma lati mgwirizano wabwino pakati pa mabungwe ndi nthambi zonse za boma pakagwiridwe ka ntchito ungathandize kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko mogwirizana ndi masomphenya a dziko lino. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi Dr. Saidi ati mabungwe ambiri a boma angapite patsogolo ndi ntchito zawo ngati pali kumvana komanso ubale wabwino pakati pa adindo omwe akutsogolera mabungwewa. Pamenepa Dr. Saidi ati boma likuyembekezera kuti pakutha pa maphunzirowa akuluakulu otsogolera mabungwe komanso nthambi zina za boma akhala ndi upangiri wabwino wa momwe angagwirire ntchito zawo polimbikitsa umodzi, kuchita zinthu poyera komanso kupewa mchitidwe osakaza chuma cha boma. Pofuna kuti anthu athandize apresident kutukula dziko lino ayenereka kumagwirira limodzi. Mabodi asamapite umbali ina pamenenso management kupita mbali ina tonse tiziona kuti cholinga chathu njani bungwero ndipo zimene zozo azichita mogwirizana cholinga choti ntchito zonse za boma ntchito zonse za maparaseto athu ziziyenda bwino. Fo zikatero tikhala kuti chifunofuno chathu kama chikhumbokhumbo chathu cha Malawi 2063 tichikwanirisa. Mawu ake mkulu wa bungwe la Malawi School of Government lomwe likuchititsa maphunzirowa Professor Lewis Dzimbiri wati akuluakulu omwe akuchita maphunzirowa ndofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko lino kumbali ya nkhani za chuma kamba kuti amatsogolera nthambi za boma. CEOs management ikaziwenso malire yawo komanso mabodi akaziwe malire yawo akaziwenso bale wawo wa anthu awiriwa kapena magulu awiriwa komanso bale wawo ndi boma. Mukutero ndiye kuti boma lizakhala likutumikira anthu mokwanira komanso chitukuko cha dziko chipita pasogolo chifukwa mabodi amene wawa ndi amene akutumikira anthu munjira zosiyanasiyana. Maphunzirowa abweretsa pamodzi apampando amabodi amabungwe ndi nthambi za boma ndinso akuluakulu amabungwewa ndipo akuchitika pamutu olimbikitsa umodzi pakagwiridwe ka ntchito. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Aphungu a nyumba ya malamulo m'boma la Mzimba ati ndokhudzedwa kuti anthu ambomali akhala kugwiritsa ntchito misewu yosakonzedwa komanso yoopsa kwa zaka zisanu ndi chimodzi zapitazi. Polankhula malo mwa aphungu ena pamwambo okhazikitsa ntchito yokonza misewu m'bomali, phungu wa Mzimba Southwest Akhumbo Kachali ati nzomvetsa chisoni kuti boma lapitalo silinayike patsogolo kukonza ndi kusamalira misewu zomwe zaphetsa ndi kuyika miyoyo ya anthu ochuluka pa chiopsezo. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi Akachali nzomvetsa chisoni kuti boma lapitalo silinayike patsogolo ntchito yokonza ndi kusamalira misewu m'bomali zomwe zapangitsa kuti anthu adzivutika poyenda komanso ponyamula katundu. Iwo ati kukhazikitsidwa kwa ntchito yokonza misewuyi kukuonetsa kudzipereka kwa boma latsopano la DPP pothana ndi mavuto omwe anthu akhala akukumana nawo kwa nthawi yayitali. Akachali omwe ndi wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino ayamikiranso boma la DPP chifukwa chokweza ndalama za Constituency Development Fund CDF kufika pa 5 billion kwacha ponena kuti kuonjezeraku kupereka mphamvu kwa aphungu ndi makhonsolo kuti akwaniritse ntchito za chitukuko zomwe zikukhudza mwachindunji miyoyo ya anthu. Msewu unowo unapalidwa zaka 6 zapitazo kuyambira nthawi imeneyo sunapalidwenso mpaka pano. Inu mukuziwa ndi mmene mvula yagwera masaikiloni msewu panopa unafika poti ukulephera kuyenda. Koma msewu umenewu kuno ku Mzimba ndi mbali imodzi wofunikira kwambiri. Ndi anthu ambiri amene akhala kuvutika ndipo lero kuti msewu umenewu greda yabwera ikuyamba ntchito tikuyamika Ambuye chifukwa ndi chinthu chofunikira kwambiri ndipo chonyadisa. Komanso ndiwonjezere kuti kuthokoza boma chifukwa cha
masomphenya a devolution pa chizungu kuti mphamvu zipite ku anthu ndi 5 biliyoni anatilonjeza ija ndi kukhulupirira kuti itithandizanso kuonesesa kuti misewu komanso ifeyo pa kanso tizipanga madecision kuti tikali misewu ngati mene taganizira pano tindi chikhulupiriro kuti ndameneja ikabwera ithandiziranso kwambiri kuti misewu muno mu mzimba chaka chino ilimidwe ndipo anthu aone kusintha. Bwanamkubwa wa boma la Mzimba Emmanuel Bukutu ati ntchito yokonza misewuyi isintha miyoyo ya anthu chifukwa ithandiza kuti mayendedwe akhale osavuta komanso kutetezeka. Tikuyembekezera kuti kuyambira lero mpaka mpamwe mvula izakhale ikuyamba tikhandi tutapita mtunda ndithu wautali. Chachikulu ndichoti nthawi imeneyi tipeze zofunikirazo makamaka nkhani ya mafuta ndi masources ene othandizira enaso ngakhale kupanga service machina amenewa mabullets ndina zotero masources amene akhale ali ready. Chikhumbokhumbo chathu momwe mwamvera kale ndichoti ife ngati khosolo tionesese kuti pakhale non stop tisayimeso iyayi. Mugawo loyambali khonsolo ya boma la Mzimba ikukonza dongosolo lokonza makilomita 43 a msewu kuchokera pa Mzimba boma kupita ku Dingeni. George Kadawire, MBC Mzimba. Boma lati labweretsa nzika 30,000 mdziko muno zomwe zimavutika ndi zamtopola zomwe nzika zina za mdziko la South Africa zikuchitira anthu obwera. Nduna yoona ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yanena izi ku nyumba ya malamulo pomwe apereka chithunzithunzi cha mmene ntchitoyi ikuyendera. Kuchokera ku nyumba ya malamulo, Austin Fukula wafika ndi ripoti. Ndunayi yati dziko la South Africa lathandiza ndi mabasi pomwe boma linatumiza mabasi 55 otengera anthu mdzikolo omwe akukumana ndi nkhanza ndi zipolowe. Apa Chaponda ati ngakhale anthu 30,000 abwera mdziko muno chiwerengo cha Malawi chikupitirira kukwera tsiku ndi tsiku. Pano lino zapomezeka kuti akusadiki azatumiza komiti imene zapita ku South Africa kuti ione zimene zikuchitika bwanji kuti kusogolo kuno tione chochita kweni chifukwa Africa sopano tikunena za umozi economic integration sichoncho tikuyang'ana za kusogolo kuti ziyenda limozi anthu aziyenda country change ndiye zinthu zokhala ngati zimene zimakhala ngati zikutibwezera kumbuyo ndiye chifukwa kwa chacha asadiki apita kumeneko komanso chokomeresapo ndikuti a president avomereza kuti a Cyril Ramaphosa president aku South Africa akutumiza mtumwi wawo kuti azaonane ndi za president kuti aone chochita. Pothirirapo ndemanga mtsogoleri wa zipani zotsutsa nyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda ati pomwe boma likukangalika ndi ntchitoyi nkofunika kuti ntchitoyi ichitike mwachangu. Engagement yo bilateral kuti maministers akuno ndi maministers auko akambirane. Yachiwiri kuonetsetsa kuti pakhale dongosolo labwino kunoko kumudzi. Tiyike ma programs oti awathandiza anthu amene akubwerawo kuti moyo usakhale wopweteka kwambiri. Tangoganizani kuli ana ambiri amene asitsa school akubwera kuno. Amene wakuyenera kuti boma lithandizire apite m'maskulu. Nkhanza zochitira anthu obwera mdziko la South Africa zinayamba mwezi wa Epulo chaka chino. Izitu zachititsa kuti Amalawi ena komanso nzika za mayiko ena zitaye miyoyo yawo ndi katundu kuonongeka mwazina. Nyumba ya malamulo ipitirira kukambirana nkhani zokhudza Malawi, mabilu, mwayi wa mafunso opita kwa nduna mwazina mpaka pa 31 Julayi mwezi uno. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Anthu aziwerenga ngati mabuku koma ndi zinthu zofunikira kunena kuti pa ground zipangidwe implement. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Standing Voice lomwe lachititsa ntchito yakafukufukuyu Atuntufye Juma ati zotsatirazi ziwathandizira kudziwa momwe angagwirire ntchito ndi kufikira anthu makamaka achialubino moyenera m'madera omwe akugwiramo ntchito. Zithandize fetoka Standing Voice komanso Genet kapena Bensanke zithandiziranso ma organization osiyana amene akugwira ntchito zofikira anthu amene ndi khungu la chialubino. Malipoti amati mdziko muno muli anthu akhungu la chialubino oposa 134,000. Kafukufukuyu wachitika ndi Malawi Human Rights Commission mogwirizana ndi APAM komanso Makoda
ndipo ntchitoyi ayigwira ndi ndalama zochokera ku European Union ndi a Standing Voice pansi pa ntchito ya bungweli yati Tukulane. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri yati boma lionetsetsa kuti ndalama za thumba la chitukuko la CDF akudzipereka mu nthawi yake makonsolo onse mdziko muno kuti chitukuko chipite patsogolo. Phiri anena izi ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe pomwe amauza aphungu kuti ndalamazi ayamba kupereka konsolo zikamamaliza dongosolo lonse ligula katundu komanso akupeza makampani omwe agwire ntchito za chitukuko zomwe akufuna agwire m'madera. Padakali panopa makanso ndoyembekezera achita advertise akufuna tsopano anthu amene akagwire ntchitozo. Remember, mukumbukire inuyo kunena kuti ntchito zikagwiridwe zija ogwira se akukhansoyi agwire se aboma ndi ma contractors. Ndiye padakali pano makhanso ambiri ayika m'manyuzi kuti afuna anthu odziwa kumanga. So anthu odziwa kumanga across the country ndi amene akuyenera kuchita apply. Akapanga apply, Minister of Finance ndiyo konzeka ndi ndalama kuti yapatse fee yoyambirira amene makhala 20% yoti achite mobilizing kuyamba kumanga. Kwina akwadzilipidwa malingana ndi stage imene ali. Komanso quality ndi china chilichonse pa ma dashboard amene tikuchita launch aja itaonetsa inunso mutanena kuti ife ngatatola nkhani zimene akuti akumanga apazi ndiye zenizeni, because ndalama tikugwitsa ntchitozi ndi za msonkho wa Malawi. Amalawi akuyenera adziona value ya ndalama zawo. Ndikukhulupirira kuti next week, likely next week, in the course of next week, tikuyenera kuti tikhale tachita launch dashboard. Padakali pano amachita popularize and data ikulowa kuti tsiku limene tikuyitaneni kuti bwerani mudzaone tidzitha kunena kuti 10 tipite kuchitipa olo inu mutha kunena kuti 10 tipite ku Nkhatabe constituency yakuti pamene paja ikuonetsani MP wakudera kondani kuli ma projects anji. Bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lati chiwerengero cha nyumba zomwe azilemba mukaundula wa ntchito za msonkho wa nyumba chafika pa 7,000 ku Blantyre ndi Lilongwe. Polankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, akuluakulu a MRA ati eni nyumba ambiri ayilandira bwino ndondomekoyi. Ogwira ntchito ku MRA akumayenda khomo ndi khomo ndipo akwanitsa kulembera nyumba 3,521 ku Blantyre ndi 3,788 ku Lilongwe. Ndipo mkulu wa zofalitsa nkhani ku MRA Patrick achita bwino watsindika kufunika kwa olemba nkhani pa ntchitoyi. Ndi nkhani yonena kuti MRA imayamikira kwambiri ntchito imene anzathu azolemba kapena kuti atola nkhani amagwira kwambiri potukula dziko lino. Ngati chilichonse chimene kupanga MRA kuti chimveke bwinobwino kunjako kuti anthu achidziwe chifukwa MRA ndi yaboma. Ndiye iliso ndi udindo opanga communicate ofotokozeranso anthu omwewo za zimene kuchita. Nde amene timayenera kudalira kwambiri kuti amene angafotokoze mwabwinobwino mwa ukadaulo wake wa zinthu zimene zindi ndani. Ndipo mukayang'ana mbali imeneyo chifukwa tinachiona kuti ndichofunika koposa kuti tikhale pansi ndi atola nkhani tikambirane nawo afotokozere kuti program ya project ya electronic invoicing system ili pati padakali pano kuti muzifotokoza mwenera komanso mwina project ya za rentals imene imati rental income ili pati. Ndi tinaona kuti ndikoyenerera koposa kuti zimenezo tizere kwa anzathu a media kuti muthe kufotokozera mtundu wa Malawi. Mbali yolembesa yakhale kuyenda bwino kwambiri mukayang'ana mpesa kuti poyambirira penipeni system inkaonesa kuti anthu opanga register anali 49 komano mukadusa mupeza kuna kuti 1 year down the line olembesa cha apitirira 8,000 pamene muchiyembekezo cha MRA timayembekeza kuti maximum ikoza kwa 9,000 denga tafika olembesa oposera 8,000 mwa expected 9,000 kuti progress imeneyo ndi yabwino kwambiri. Ndipo olemba nkhani ati misonkhano yofotokoza tsatanetsatane wa ntchito za MRA ndiyofunika monga kunenera olemba nkhani za malonda ndi chuma chimwemwe mangazi. Nzofunika kwambiri chifukwa auchita ntchito zosiyanasiyana a MRA ndi anabwera ndi mauthenga otidziwisa kuti zinthu zikuyenda bwanji pa ntchito zina zimene akuchita ngati ndondomeko ya EIS imene akhazikitsa posachedwa imene imathandiza kuunikira msonkho uja wa value added tax komanso amakamba za msonkho umene eni nyumba zobwerekesera
akukhonza kumapereka akuyenera kumapereka so akutifotokozera kuti ku EIS ku anthu alowapo ndithu so tikamadziwa zimene zija ndiye kuti ifenso tikatenga nkhani imene ija ndi kukapereka kwa mtundu wa Malawi ambiri adziwa kuti komatu ndisasalire nanenso ndichite nawo zimenezi zimene zithandizenso kuti ntchito zimene akugwira MRA zitheke mosavuta ndikuthandiza kutolera msonkho ochuluka chuma chimene chimathandizanso kuyendesa dziko lino. Mphunzitsi wa timu ya mpira wamanja ya dziko lino ya Queens wati kusewera ndi timu ya Zimbabwe mu masewero ongopimana mphamvu kuthandiza timuyi kuti ikonzekere bwino mpikisano wa Commonwealth omwe uchitike kumapeto a mwezi uno ku Scotland. Ma Queens asewera masewero anayi ndi timu ya Zimbabwe kuyambira lachiwiri pa 7 July mpaka pa 10 July ku Kuhes Sports Complex mu mzinda wa Blantyre mu masewero omwe saoneredwa ndochemerera komanso olemba nkhani. Nayo Amin Musa ndi nkhani yonse. Fula wati masewero anayiwa ndi ofunika kwambiri pokonza timuyi poti timu ya Zimbabwe yakhala ikugonjetsa mu masewero atatu omwe asewera nayo mbuyomu zomwe zikutanthauza kuti zokonzekerazi zikhala zamphamvu kwambiri. Ndipo mtsogoleri wa osewera Queens Takundwa Lwazi akuti masewero a Zimbabwe akhala mweso wabwino wa momwe akonzekerera mpikisano wa Commonwealth. Kubwera kwa Zimbabwe kwa ife ndikofunika kwambiri monga somukudziwa taluza katatu kwa Zimbabwe, Namibia, Zimbabwe then pa Malawi pomwe. Ndi kwa ife tonyezo kuti tiyambire pa iwowa kuona kuti ma mistake omwe timapanga ndi ati ndi zinthu zijata zipanga collect ndi tufuna tiyesereso pa iwo omwewa since anati chinyako kwana katatu. Naye mphunzitsi wa timu ya Zimbabwe Tapiwa Chilenda wati agwiritsa ntchito masewero pokonzekera masewero a mu mpikisano wa pa dziko lonse. Mtsogoleri wa bungwe la NAMU Vitumbiko Gubuduza wayikira kumbuyo chiganizo chokuti masewerowa asaoneredwe ndi anthu ena kuphatikizapo olemba nkhani. Tikaulutsa magemuwa kapena kuwaonetsa pa TV chimene chimachitika nchonena kuti maiko ena amakhala kubera kunena kuti kodi Malawi kusewera motani kapena mayimidwe awo ndotani ndi amapezeka kuti amatenga information imene jayo nkukati konzekera game isanayamba. Ife tifuna kuti tikamakasewera ndi anthu ena akhala anthu odabwa kunena kuti kodi Malawi akusewera bwanji. Ndi ichi chitukena kuti mpofunikira kuti chinsinsi cha maseweredwe athu chikhale chikusungika kunena kuti anthu asatiwerenge. Timu ya Malawi idzanyamuka mdziko muno pa 14 mwezi uno kupita ku England komwe ikasewerenso masewero ena opimana mphamvu isanapitirire ku Glasgow mdziko la Scotland komwe kukachitikire mpikisanowu ndipo udzayamba pa 21 mwezi uno. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.